أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف: وبالإشارة إلى نموذج منها على الإجمال. Maka isyarat kepada kesimpulan daripada wasiat-wasiat yang sudah kita dengari bersama secara ringkas, mereka itu berwasiat kepada kita semua annaha, bahwasanya kesimpulan yang harus kita ambil pertama, ulumun, kita harus mendapatkan ilmu yang sahih sebagaimana kita mendapatkan hadis yang sahih, karena ilmu yang harus kita dapatkan harus sahih agar berhubung dengan Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ulama-ulama telah berkata, al-ilmul mu'tabar mattasala sanaduhu bi sayyidil bashar. Ilmu yang sahih, ilmu yang benar ialah yang sampai sanadnya itu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari karena itu sanad itu adalah penting. Tanpa sanad niscaya orang akan berpendapat dengan pikirannya sendiri. Istilah kasarnya, kalau kadada sanad, orang itu kada beguru. Akhirnya inya memaham agama itu dengan kepintaran inya sendiri. Apabila memaham ilmu dengan kepintaran inya sendiri, berarti sama dengan inya memaham Quran dan hadis dengan kepintaran inya sendiri. Apabila sudah memaham agama dengan kepintaran dirinya sendiri, berarti sama inya memaham Al-Quran dan hadis dengan kepintaran inya sendiri. Apabila sudah kayak itu, man fassaral Qur'ana bi ra'yih falyatabawwa maq'adahu minan nar, atau kama qala. Barang siapa menafsirkan dan memaham Al-Quran tanpa ada guru, ditafsirkannya dengan sendiri, niscaya dia sama telah meolah wadahnya di dalam neraka. Oleh karena itu sanad dan ijazah itu penting. Arti kasarnya, beguru itu penting. Innamal ilmu bitta'allum. Ilmu itu didapat dengan belajar. Tentu ada guru, dan guru tadi dapat ilmunya belajar juga. Tentu ada gurunya, hingga sampai kepada Sayyidina wa Habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu sederhana sekali bahwa ilmu yang benar itu ilmu yang bisa dipercayai, itu ilmu yang ada
tanggung jawabnya, ada jaminannya sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hingga terkenallah ulama-ulama yang menyambung lidahnya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mulai daripada sahabat yang 4, kemudian lagi Sayyidina Ali, punya anak Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain, terus kepada Ali Zainal Abidin, terus Muhammad Baqir dan seterusnya. Mereka semua mendapat ilmu aban an abin dari abah mereka, abah mereka dari kai mereka, kai mereka dari datu mereka, hingga sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu bahamburanlah karangan-karangan ulama seperti Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, seperti lagi karangan-karangan ulama-ulama Syekh Ramli, Syekh Ibnu Hajar, Syekh Syarqawi, dan lain-lain sebagainya. Lalu Allah subhanahu wa ta'ala memberikan petunjuk kepada ulama. Terkaranglah kitab seperti Fathul Mu'in, I'anatul Talibin, yang menggabung sepertinya kitab-kitab yang besar. Itu bahasa Arab, kitab kuning, gundul botak. Terlahirlah karangan Melayu Sabilal Muhtadin. Sepertinya ini mengumpul kitab-kitab yang besar, yang mungkin waktunya kita kada sawat membaca dan memutolaahinya. Kitab-kitab seperti Syekh Bajuri yang kemudian dibaca di pesantren-pesantren. Tauhid ada kitabnya, fikih ada kitabnya, tasawuf ada kitabnya. Yang kitab-kitab itu telah disepakati ulama mu'tamad dan mu'tabar. Kasarnya kada sasat, nah itu aja. Jika bobohan anone pemerintah memutuskan kitab itu, ilmu itu kada sasat, dikaji oleh orang sampai mereka di pesantren berusaha dengan 2 usaha. Satu, ma'alim makan santri pintangan parukunan, rukun marukun, alim. Tugasnya pesantren, tugasnya guru di pesantren sama dengan tugas majelis-majelis taklim, yaitu ma'alimakan santri, ma'alimakan masyarakat pintangan parukunan. Rukun buudu, rukun mandi wajib, nang nyata kayak di pesantren baudu dilajari dengan 1 mahapal rukun syarat dan sunatnya, disertai dengan pelajaran prakteknya oleh si guru. Jadi awal inya masuk pesantren wudunya sudah bujur, kaitu jua sembahyangnya.
Nah kecuali mandi wajib tuh nang nyata babinian karena batamu datang matahari, ya kan, datang bulan. Amun lalakian mandi wajib itu jarang, paling gancang bermimpi atau mengocok. Kada mungkin lalakian men, kada mungkin. Nang nyata beginian dilajari oleh si guru rukun mandi wajib. Imbah itu dipraktekkan pulang nang kubui kepala 3, kanan 3, kiri 3, jar kurang mandi 9. Guru nang melajari. Kada usah dipadahkan dulu dalilnya, kada usah dipadahkan di mana kitabnya, kada usah. Tapi si guru ini telah mendapat dasar hukum dari kitab, sehingga praktek si santri telah bujur. Ditambah nang tangalih sedikit, praktek wudu gampang, praktek sembahyang gampang, praktek mandi wajib gampang, praktek tayamum gampang, melajari tajwid tangalih tak panjang waktu sedikit. Mun melajari wudu mungkin sehari tuntung ayo ya, tinggal melihati dan mengawasi aja lagi nang si santri tadi bujur kada wudunya. Cuma mun tajwid nah kada kawan nang sebulan 2 memujurakan bibir lawan ilat. Jai Zain Jai paksa bagaimana. Dan guru tajwid perlu sobar karena kada kawas satu mat. Berapa bulan lihati normalnya, iya kan? Mulai tamat SD bisa tajwid, mulai huruf dulu dilajari, hanyar belajar akan hukum huruf aja dulu, huruf nang disambati alif, ba, ta, ini kada tahu dihukum lagi, pokok huruf aja dulu sampai paseh. Hanyar belajar hukum, hanyar panjang handap, nang panjang jangan dihandapi, nang handap jangan dipanjangkan, berbahaya. Mbah dilaknat Quran kan, nang harusnya panjang ta. Wadzalika jasa panjang inya handapi, dibaliknya pulang munggat lika jasa ken aja dulu melajari nun mati itu jangan ada hak di ujungnya karena manggah sidin kasihan. Wa dzalika jazaa'ul nah sifatnya nun ada hak dadah ken aja dulu. Yang penting dulu hanjak panjang, ikhfa ijhar idgham iqlab bisa sudah. Tauhid hafalan aja dulu, kitabnya biar Melayu atau Latin sama sekali nang dikarang oleh guru pesantren itu. Nang pentingnya la ilaha illallah menguasai, Muhammadur Rasulullah menguasai. Kadusah di mana kitabnya kadusah dipadahkan dulu. Tuntung sudah beberapa perukunan dibuka
Nah ini tambahan pesantren mengaji ilmu alat. Amun di kampung kada kawa mengaji ilmu alat kayak majelis taklim nenang tuha-tuha paala paalo kapala ngilo jadi kada kawa. Lain ini babnya perukunan aja. Nah, ini babnya apa? Asal tahu wudu, mandi wajib, tauhid, akhlak sudah. Nah di pesantren ilmu alat. Ilmu alatnya kayak apa? Lajari nang bahasa Latin aja dulu dasar hukumnya. Jangan melajari ilmu naho kitabnya kada babaris jadi jar murid membaca jak ada bisa enggak apalagi memaham iya nang lalu ampeh bahayanya ngalih selain ngalih banyak hafalan. Nah dilajari aja dulu bubuhan pesantren nih. Nahu itu ada kalimat yang terdiri dari isim, fi'il dan huruf. Oh iya. Maka kita harus belajar tasrifan dulu. Ujar orang wahini sorab, ujar orang Banjar sarap tuh gigilaan. Nang paala paalo fa'ilat fa'ilna. Kalimat ada 3 dalam tasrifan fa'ala yaf'ilu fa'lan fa'ilun maf'ulun if'il taf'il maf'ilun maf'ilun mif'alun fa'ila yuf'alu. Apabila kada betanwin fi'il, apabila betanwin isim. Nah itu aja dulu dilajari. Oh jadi jinya bila baris 2 itu tanwin lah. Isim napa? Isim kada tahu. Tahunya isim dulu. Bilanya kada betanwin fa'ala, yaf'ilu, if'il, lataf'il, fu'ila, yuf'alu, fi'il. Fi'il napa? Bertahun dah jinya. Cuma fi'il. Apa arti fi'il? Gawian. Yang beiring lawan zaman dan masa, zaman lalu, zaman sekarang, zaman akan datang. Itu kalimat dalam bahasa Arab. Kalimat zaman lalu ada, zaman sekarang ada, zaman akan datang ada bahasanya. Ngarannya fi'il madi, fi'il mudhorik, fi'il amar. Wah nang tuha-tuha dilajarin ini hahaha jadi bulik sih dia. Ada mayu waktunya. Iya kan? Isim tuh bang, isim tuh kada bermasa, kada ada kisah zaman lalu, zaman sekarang, zaman akan datang. Masjid, oh, isim. Kenapa? Kada ada masjid. Kalau memperbuat, telah memperbuat, sekarang memperbuat, akan datang memperbuat, OPL. Nah dilajari. Jadi si santri nang kucilak ninya, oh isim fi'il huruf, huruf isim fi'il, fi'il isim huruf, isim fi'il huruf, fi'il isim huruf. 3 buting. Oh nyaman nih jijinya sekolah pesantren nih nyaman. Naik gurunya sedikit aja melajari. Lalu kada beban, nih kada. Bah jinya, napa baik kawin pada sekolah jinya. Kenapa nak? Ngalir mahapal terus. Beban. Ciptakan di pesantren itu jangan beban. Jangan. Dan ulun kada suah melihat di pesantren itu ada ban. Jangan bebannya. Makan sudah dimasakakan. Ya kalau minum sudah diulahkan. Ya kalau kada salahnya pulang cariakan tukang tapas, upah bayar dari santri, jadinya terima pakai aja lagi baju. Kenapa? Kurang menuntut dihormati. Ada kegampangan. Jadinya duduk di bawah pohon tuh nah, paalo sambil bagaru nih. Nah ini tuh jalaginya. Iya kan? Nah
mulai baris nyaman aja, baris tuh kada keluar dari ampat, mun kada u a i mati. Nah tuh baris, hanyar talawas sedikit belajar alamat i'rab. U tuh domah, ada selain domah tuh u napa, nah iya belajar. Nah mau ngarannya fathah baris di atas tuh a, ada nang baris di atas tuh kada a, ada. Selain itu yang kita masyhur mengenal u a i mati u a i. Telawas dulu waktunya, kena hanyar terakhir belajar nang menyuruh baris tuh jadi kayak itu. Kenapa? Siapa nyuruh? Hantu aja sendiri. Bisa membaca kitab, keluarkan kitab nang bebaris kitabnya nang bebaris. Tadi itu kan ada belajar nang bebaris kada undang-undang peraturan aja, kaidah dan aturan. Imbah tuh lajar ya nang bebaris. Nah nang bebaris tuh lalu kawa ini jadi ini jadi ini. Oh ya Allah, billahi ba huruf jar, Allah majrur dengan ba, alamatnya apa? Sungai Jingah ya. Karena apa? Pendengarnya alamat nyawa di mana? Sungai Jingah nih. Nah, tahu dahnya. Oh kenapa barisnya ke bawah ada ba? Hanya belajar dan menyuruh. Menyuruhnya huruf ba, menyuruhnya huruf min. Nah, lalu tapi bebaris. Jadi kada beban ninya. Hanyar tuntung nang bebaris lihai, masuk akan nang kada bebaris. Lihai pulang hanyar baca kitab-kitab gono, mencari dalil kenapa rukun wudu tuh 6, kitabnya ada. Kenapa rukun sembahyang tuh 13, i'anah misalnya, bajuri misalnya. Inya lihai dah, sekali baca tuh jana guru bacakan 10 lambar, hawanya miringi. Kenapa? Inya lihai. Ini kada. Jadi apa ini nih? Jadi jenang kawan, jadi hantu nih. Kenapa barisnya kayak ini ya? Nah, imbah dah bisa ilmu alat, lalu mengaji kitab kuning. Maka kitab-kitab agama ini pinanya kitab kuning. Jarang nang bebaris. Nang bebaris juga ada, dahanu artinya pulang kada ada. Nah, nang berarti juga dahanu bisa luput na arti. Jadi mun ada ilmu alatnya kan nyaman, kadang sekedar terima masak toh. Kenapa jadi ini bebarisnya kayak ini? Kenapa jadi kayak ini? Kenapa maknanya kayak ini? Ini amun terima masak aja bisa aja masakan tuh kada cocok. Anu cara memasaknya lalu luput pemahamnya. Hanyar bila sudah pesantren perukunannya bisa, kitab kuning bisa, berhasil tuh pesantren. Ada kita di majelis nih itu yang akhlak, tauhid, fikih. Nang asal kada tahu di sembahyang bisa sembahyang. Asal kasihan sembahyang tuh berdiri batul aja. Kasing rokokan. Ada paham? Melelek tuh bang sembahyang. Melelek igan. Orang rokok 4 jua rokok mencerangi pulang. Orang itidal 4 jua itidal pas pajah lampu. Kemana? Ya. Ini tuh turutan kasihan kada bisa. Tapi barakat badadangar bisa. Nang aneh lagi tuh mengaji kada bisa Yasin hafal. Karena tiap minggu 4 Yasinan. Han barakat telah padahal nang diuntingnya makanan aja. 4 malam Jumat Yasinan hafal. Suruh aja. Nah Yasinnya ngikuti kita balik. Orang kada bisa diikuti Yasin. Wal kebalik walai. Lancak sudah nang biasa jar balik pulang. Nah jadi lalu dari pesantren tadi ingat tahu kenapa rukun wudhu itu 6. Kenapa? Ini kitabnya.
Ini dalilnya. Nya bisa baca kitab kuning. Nah, Datuk Kelampayang mengarang kitab. Walaupun alim besar Melayu, sidin buat orang terutama Kalimantan Selatan. Apalagi sudah. Bahkan ada pulang nama melatinakan ke pulang. Nah, artinya bahasa Melayunya ini diulah jadi ABCD nih. Jaka makan itu nah. An bahasa Arab makan tuh kan. Yang Allah, ya namun kada bisa keledai dibacanya kaladi. Ya kalau ini bahasa Arab Melayu. Nah ditulisakan Latin lang keledai. Handi mah apalagi sudah model kayak itu pulang. Nah, guru Datuk Kelampayang ada di atas. Di atas sini pulang ada pulang ke atas. Mereka berhubung dan berhubung. Sidin menulis hukum tuh kada utak sidin. Sidin dapat dari guru. Nah, jadi hasil sederhana ilmu tuh diperiksa dulu kayak hadis dua. Men hadisnya hadis kada dipadakannya hadis kadang dulu. Nah ilmu bang sama. Jadi ulumun ilmunya harus bujur tuh kayak apa? Dapat dari guru. Guru tuh dapat dari guru. Guru dapat dari guru. Oleh karena itu as-sanad minaddin. Sanad itu termasuk kewajiban agama. Insya Allah malam Jumat karena kita bermi'raj. Cuma kada pakai burak. Bah, munnya burak dikirim ke Masjid Raya sini betunggangan tunggal ikungan. Amunna ke langit bisa juga ke manakah bukahnya. Dan insya Allah kalau kada ada uzur, kada ada halangan, Habib Syekh Solo akan datang membawa syair puji-pujian. Yang ulun maksud adalah bila hendak datang Jumat kena makan bedulu. Itu maksudnya. Kalau telawasi ulun bacaan kitab sidin misalnya nya kami kena bependeran ya bila sidin hendak bedulu ulun bedudi. Bila jer sidin ulun bedulu sidin bedudi. Nah, bila nyejer ulun kena pian aja. Nah, terserah nang berdua nih ya. Pokoknya bagi jipan mata iya sudah. Nah, ringkas kata mungkin talambat bulik. Insya Allah juga kena bermakanan. Cuma kan mun maharap makanan usia kada cukup. Nang luput nih nang kada kana. Ya Allah, ya bila kada kana luput. Kemungkinan ya anggap aja kita hitung lambat waktu jam 10 itu nah. Nah, nasi dibagi makan dulu no. Atau makan di rumah dulu no. Kencang-kencang. Jagar lawas lawan bilanya orang asik ngalih maampihi. Lawan pikir-pikir aja nyaman ikam pada nang tukang bawakan syair. Ikan nam nyandar ya. Sampai tuntung sidin makam. Insya Allah pulang kena ujar diundang seluruh rombongan maulid semua datangan. Jadi terbang tuh berapa ratus ya. Itu kan rencananya kayak itu ya. Nah, jadi datang kena buhan jamaah disambut lawan terbang. Jadi pian besangu perisai. Kalau tawakakan orang terbang. Nah, itu. Bermi'raj. Nah, acaranya kada usah banyak pikir pian. Giringi kudu sumpet bepandir. Jangan lawas-lawas guru ya. Aku gini gak ada hendak lawas. Maulah. Ikam nyaman musul, mbahnya musul karena paparak Isa keluar berokok, aku pang.
Nah, ada namakan bedulu kan itu bisa kada salah pokok kita santai aja, yang penting muji Rasulullah karena puncak dari kemuliaan baginda Rasul diantaranya hanya satu Rasul, yaitu Nabi kita yang melihat zat Allah di alam jaga dengan roh dan jasad. Tak ada Nabi selain beliau. Ini orang besar harus dibesarkan, ini orang agung harus diagungkan, ini orang mulia harus dimuliakan. Munsawat kada memuliakan dan kada membesarakan, berarti kada mengakui kebesaran dan kemuliaan Nabi Muhammad, apalagi menganggap manusia biasa. Rasulullah tuh manusia biasa, berhidung bermata, bujurai Hajarul Aswad tuh batu, tapi lain pada batu biasa. Batu lain itu diciumi orang. Batu dari surga lain, bahannya gini diteliti kada ada bahannya tuh di dunia oleh nang pembatuan. Kada ada ditelaahnya sudah nijinya bahannya nih kada ada daripada dunia. Nah jelas dari surga. Mencium Hajarul Aswad kada gegampangan. Lain ini kertas tulisi Quran berbentuk Quran, jadi mulia kertas ini. Kenapa? Karena Quran mulia, ngaran Quranil Azim. Ini mandak, maaf katiak tuh berbau Quran dikapit di sini. Ya Allah, ya nang nilainya takajud telapas kipai. Oh mata jajak kau pulang orang baharina Quran mah diangkut dianggung kayak ini. Ayo kenapa ini orang mulia, ini orang besar, ngarangin Quranil Azim. Quran diandak diancak sepeda di bawah sini nah. Ninjak sepeda nah bakantut tuh pulang sadang ketulahan lawan Quran kada gegampangan. Quran menginggani batas mengaji lawan kaset film blue. Ketulahan apa menginggani Quran lawan kaset blue itu apa orang film manola film unyil nah jadi amun kayak kita nih jar dalam kitab Melayu nih seru rukunnya 13 caranya kayak ini sudah di mana dalilnya kadusah umpat guru pikir ngarannya ibadat dan boleh betaklid. Kalau hendak alim lagi cari dalilnya, ngaji dulu kitab ilmu alat, karena Quran itu untung-untung bebaris bujuran. Pemulaan Quran itu bebaris kada, behuruf betitik kada. Ayo bayangkan fayaqulu panya kada betitik, ianya kada betitik, kopnya kada betitik, huruf warak. Iya nang sing gondrongan rambut Quran nih bebaris betitik itu ja ada nang kada bisa membaca, apalagi jaka asalnya sama sekali betitik kada bebaris kada ya jerpian aja payukilu papa paksa mengaji alat dulu hendak membarisi begini karakawa bahapal tajwid aja ini Qurannya dibarisi pulang, apalagi sudah betitik pulang. Gara-gara itu terjebak kita lalu memaham Quran seronganan. Wah ini terjemahnya ada pulang,
lalu wani memaham Quran seronganan, padahal seandainya dipikir dan ditelaah, Quran itu ditempuh harus melewati ilmu alat yang sangat banyak. Terjemah Al-Quran, tafsir Al-Quran kada semudah yang dibayang. Oh, gampangan. Kiranya sapo nyaman sapo memaham Quran. Ulumun satu ilmu, wa a'malun hanyar ibadat nang sahih dua. Nah, kenapa lagi sudah? Kenapa lagi? Yuk, kita sembahyang berjamaah tuh amal nang sahih. Imbahnya salam bewirid amal yang sahih. Padahal masing-masing disuruh bewirid, cuma nang datang nih ada nang tapi bisa. Ayo, nang sudah dipimpin akan nija luput. Ya latifu ya wapi ya kapipu ya kapi ya japi punya apa-apalah. Nang dipimpin akan nih sudah luput, apalagi seronganan masing-masing. Seronganan nang memimpin akan la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wirid ada jalan di belakang la ilaha illallah. Hanya tuh di mana boleh hematnya, masih untung luput juga pak banget lagi nang la ilaha illallah. Ada nang berwirid kayak itu. Ayo. Ya Hafizu ya Syafi ya Syafi ya kambing. Kenapa? Ayo, itu dipimpin akan iya ulun tuh telinga ulun mendengar sorangan tak kipik-kipik ada juga apa? Hayya 'alas shalah, ujar siapa? Bilal. Jadi nanti jika ulun ini menjawab la hawa wala, berdiam ya ulun. Oh ini kiraat hanyar nih. La hawa wala. Kan lagi jalan adab kena bila singgah sembahyang di masjid ka di mana lah. Adzan lagi orang duduk kayu empat. Hayya 'alas shalah, jenang si Bilal jadi jinya la hawa wala. Nah julun ini. Ayo. Jadi ilmu dadangaran ini mau ilmu dadangaran sudah kalau kesahakan ilmu dadangaran tuh sasat menyasatakan sudahlah hati-hati mun mendengar aja bisa luput. Malam Senayan penganten biasanya Allah membukai lawan apa hadiah nang dibari orang kotak lah bakul lah napa-napa mintuha di sebelah kamar mehintipakan tapi kada melihat telinga aja nang diandak ditawing mintuna. Jadi ujar nang laki yang buka bang jadi jermin tuha lawan nang bini nih yang pina mulai sudah jadi jar nang bini gani ulun membuka jadi jenang laki bagamat yang nah jamin Tuhan
memuhara ini sudah jadi jernang bini yang pinata buka sudah. Nah jamin tuha bapak paculan sudah nak ya. Ujar nang laki bikin pang kayak apa? Ujar nang bini bagangat jadi jenang laki sambil dibilang ujar nang bini bagangat anu ulun mencoba nama membilakakan bagangat jenang laki kada lawas ujar nang bini nah berdarah umam min tuhadihiga kamar masya Allah mudahan anakku selamat mudahan anakku selamat mudahan kada kenapa-napa berdarah sudah ya jadi jeneng bini kepet deh rasanya anu kukucik pang dulu lah nyamannya nang laki rasanya manis dah keluar nang laki beimbai lawan mintu habini keluar kada tahan juga lagi nih bapak ya di muhara lawang nang minanto nih berucap nyaman mana mai nyaman banar pian handak kah abungolnya jening tuha dikira mintuha main sekalinya di dalam kamar membuka durian ya kan hadiah-hadiah orang tuh rupanya ada nang memberi durian jadi jenang laki bukaan pandangar mintuha bukan itu ada durian nih dibuka. Nah jadi jenang bini bagama nah tabuk ada jenang laki rupanya balah juga kalau sudah jadi jenang bini bilak nah bujur kalau nyaman lah jenang bini kukucik kayak dulu jenang laki bujur kalau dikuciknya oleh nang laki hanya dikucuknya ini durian ikam nih dasar mesum otak rupanya waktu membilak tadi itu tegancangi badarah tangan bini badarah jenang bini dikira mintuha pacah bujang wajar mbah keluar betamu lon mintuha nyaman bener mai pian handak kahajinya bujur lah nah yaitu ilmu dadangaran ini menyasatakan mintuha dihigai kamarnya mendengar mintukir orang bulah anak sekalinya orang buka durian napa ya jadi kada kawa ilmu dadangaran bunyi asal gayat wa tuballighuna biha aqsal ghayat kayak itu kalau salawatnya Allahumma shalli ala sayyidina salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka a'lad darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat nang ini dadangaran wa tuballighuna asal gayat jenya maka jadi pemimpin salawatnya nih si asal gayat nih akhirnya iya nang tuan rumah langsung nah menapak taweng stop maca selawat presiden singgung unda menyembelih bismillah mulai presiden kada asal gayat pang jadi dedangaran nih ya nang lahawawala tadi
paling itu karena dibawa bule kesah tak sah durian kada kawai kamu mendengarannya mun baru melihat salah paham kena bujuran tuh mendengar aja belum tentu bujur amalan turuti nang bujur wa tathhirun lil bal min radailil khilal dan nang ketiga membarasihi hati dari sifat-sifat nang kada bagus yaitu seperti sombong, seperti engken, sombong. Lawan engken, wa tahliyatuhu bikulli khuluqin hamidin wa wasfin sadidin, dan diisi, dibungasi, dipakai dengan akhlak-akhlak nang terpuji seperti tawaduk, seperti pemurah, ma'a infaqil awqat fi anwa'it ta'at, beserta menggunakan waktu yang ada ini diisi dengan macam-macam hobi ibadat. Ada nang hobinya Quran, ada hobinya zikir, ada hobinya salawat, isinya seberataan menuju kepada Allah. Babila menggawinya, babila kosong babila, dan selalu mengosong-ngosongakan waktu, bukan selalu menambah-nambah haur waktu. Kenapa? Karena mun dihaur-haur terus waktu jaka kawa begawi ini samalaman sasiangan. Mun hendak begawi terus isukan begawi bulik sore gitu, model menyangit kesungsungan sore aja. Jaka kawa matahari itu ditungkatinya saking hendak becari terus haur becari ya babila beribadat. Nah beribadatnya babila harus dicari waktu, bila kada dicari kada ada bisi waktu. Nah ini orang-orang bahari tengah malam bangun buka kelanggar sembahyang 2 rakaat salam 2 rakaat salam 2 rakaat salam, ada lagi ibadatnya mak bersedekah, ada lagi ibadatnya sembahyang tengah malam, ada ibadatnya pulang istighfar, ada macam-macam ibadat. Isinya waktunya beribadat saja, beribadat saja. Baharilah kawai weh ini pinanya tuntutan dunia kada kawa lagi dihindari. Dunia menuntut, dunia membudaki kita, keperluan dunia membuat kita sibuk. Akhirnya waktu tak banyak sagan mencari dunia untuk kebutuhan hidup. Sedangkan ba'amal kada tapi ada waktu lagi. Hendak membaca Quran, datang telepon, ayo pian di mana? Kesini tanda tangan nih, ini perlu tanda tangan. Nah talapas Quran. Ada orang bahari ayo sudah becari dunia 11 bulan, becari akhirat sebulanan ya bulan Ramadan. Barang mintu lagi. Ini bulan Ramadan pulang rame becari dunia makinnya. Jaka kawa hari raya itu ditunda. Bukan karena jago puasa. Bos itu harap benar ikhlas ya. Hari raya ditundanya. Pemuasa benar kada. Payu berjualan. Madai anak menunda hari raya. Jangannya kada payo, ada harapan. Nah, maka bulan puasa ini pinanya apa aja dijual payo. Oh iya, apa aja karena orang lapar. Nang kada tapi nyaman tuh wadai. Pemulaan melihat itu nak asa kapingin. Pak imbak berbuka sudah. Mbah makan kurma, minum kopi. Kada kepingin lagi makan. Kenapa? Itu pang nafsu. Berbuka puasa lah kopi, setrop, es jeruk.
macam-macam banyu dingin, banyu panas, no 15 buting banyu. Anu nafsu haus pang berbunyi sirena nih, sirena Masjid Raya nih ya, kalau ada pemadam nih nang berbunyi untuk minum sudah setengah cangkir manggahan karena awal lagi mah bisa kan nang es jeruk anu kopi setegop banyu dingin tak awal lagi itu bang nafsu hendak tinggi kemampuan kada kawa. Iya kalau ya kan nah, anu ketinggian ketinggian keinginan, nah ketinggian keinginan kemampuan la haula wala, nah jadi maka dari karena itu jangan lewati keinginan dari kemampuan, nah jangan ya Allah mun kawai ke sekali dua aja ke situ jah dikada ditangkir lawan pensil. Kenapa jadi mati guru meknya jar ainya makhluk itu waya-waya hidup waya-waya mati, mun hidup terus tuh Tuhan. Kami di luar kada mendengar inya kada mendengar. Betakon lo nang parak nih kalau ngisahakan ya. Karasi tarus ya kalau sudah duduk di la haula wala quwata limat macam-macam. Akhlak diisi semenyaan waktu beribadat, wal baqiyatus salihat dan wirid zikir lain sebagainya. Satu nang penting bisahihin niyat. Nah ini modal untuk beribadat apa gerang kehendak. Hendaknya apa? Hati kada kawa didustai. Kita nih hendak apa gerak? Hendak sugih, berarti itu niat kita. Hendak apa gerak beribadatnya? Hendak supaya dipuji orang, berarti itu. Nah olahlah di dalam hati. Bahasa ini apa? Aplikasi masukkan ke dalam hati bahwasanya hidupku hendak parak lawan Tuhan dan kada hendak tahwal selama-lamanya. Apabila sugih alhamdulillah kada papa, apabila dipuji orang ya sudah kada papa. Kenapa? Nang tuju Allah. Apabila nang masuk di hati ini hendak sugih kada sembayang duha kada ilas nya anu di hatinya hendak sugih bedahulu. Gara-gara terpancing kadang-kadang hidup dan awal adalah kemiskinan, imbah kemiskinan dihina orang, imbah dihina orang lalu hendak melawan, undak ada pantas dihina, undak harus hidup bangkit daripada kemiskinan dan keterpurukan. Lalu berjuang berusaha kesana kemari demi mendapatkan harta yang disebut dengan kesugihan. Akhirnya manakala sugih mendapat pujian dan sanjungan. Itu tujuannya. Apa ajanya mengaji Quran kah, bewirid kah, berzikir kah, iradahnya itu. Innamal a'mal. Nah, insya Allah Jumat akan datang kita bahas niat bagaimana. Dan niat itu kita usahakan mudah-mudahan tertanam di dalam hati kita, agar amal di abadan kita ini jadi baik dan barasih gara-gara niat yang barasih.
Apabila niatnya berasih, maka amalnya berasih. Apabila niatnya kada berasih, maka amalnya pun kada berasih. Niat nang berasih lillah, menuju Allah. Minta ampun, minta redha dunia akhirat. Allahu a'lam bissawab.